Si tu pareja es de los que roncan y sentís que la única solución es el divorcio, este video es para vos. Cuando uno se acuesta a dormir, la parte más posterior del paladar, que sería el paladar blando, por donde fluye el aire, por los espacios estrechos que tenemos, suelen producir una vibración y eso serían nuestros ronquidos. Existen diferentes dispositivos que ayudan a eliminar estos ronquidos, pero suelen convertirse en aparatos muy molestosos. ¿Para qué utilizar estos aparatos si contamos con la tecnología láser? Nuestro láser actúa produciendo colágeno en la zona, entonces esto ayuda a que se tensen los tejidos y disminuya esa vibración durante la respiración. Y de esta manera salvamos nuestra relación. Para más información y contenidos diversos, síganme en mis redes sociales.